2020 online TOEIC kursus. Nederlands Hollandaca dil kursumuza hoş geldiniz. Hollandaca atasözleri ve deyimlerini öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde 18. bölümden S harfiyle başlayan ve çokça kullanılan atasözlerini ve deyimlerini ele alacağız. Dersimizin amacı arkadaşlar, S harfiyle başlayan atasözlerini ve deyimlerini tekrar ederek yüksek sesle anlaşılır bir şekilde söyleyiniz. Herhalde ise spreekwoorden en gezegdes minimaal twee keer hardop en duidelijk. Hij is in zijn sas. Alles gaat prima. Keyfi yerinde. Her şey harika gidiyor. Hij is in zijn sas. Zij maakte een scène. Rezalet çıkardı. Alles is in scène gezet. Ik heb het niet gedaan. Bunun hepsi bir tezgah. Ben yapmadım. Zij zakte van schaamte door de grond. Schaamte. Utancından yerin dibine girdi. Als één schaap over de dam is, volgen er meer. Als één schaap over de dam is, volgen er meer. Zor bir durumda biri örnek olursa, diğerleri kendiliğinden gelir ve onu takip eder. Het verloren schaap is weer terecht. Kayıp kişi, aranan şey, tekrar bulundu. Hij heeft zijn schaapjes op het droge. Geleceği garantili, tuzu kuru sonuçta. Hij heeft zijn schaapjes op het droge. Je kan niet eens in zijn schaduw staan. Onun tırnağı bile olamazsın sen. Je kan niet eens in zijn schaduw staan. Zij is de schandvlek van de familie. Ailenin yüzkarası. Schandvlek. Zij is de schandvlek van de familie. Hij ziet scheel van de honger. Hij ziet scheel van de honger. Açlıktan gözleri dönmek, bayılmak. Scheel je weg. Defol, kaybol, bir uzağa, bir gitsene ya. Scheer je weg. Je moet nog een scheepje erbovenop doen. Je moet nog een scheepje erbovenop doen. Biraz daha gayret göstermelisin. Achter de schermen wordt hard gewerkt. Schermen. Perde arkasında çok çalışıldı, çok emekler verildi. Hij voert iets in zijn schild. Gizli bir amaç için bir şeyler yapıyor. Wie de schoen past, trekke hem aan. Yarası olan gocunur. Wie de schoen past, trekke hem aan. Het is hem in de schoenen geschoven. Bu suçlama onun üstüne kaldı veya atıldı. Het is hem in de schoenen geschoven. Hij loopt echt naast zijn schoenen. Gerçekten burnu havalarda. Kendini bir şey zannediyor. Hij loopt echt naast zijn schoenen. Hij is uit de school geklapt. Bir sırrı söyledi, ifşa etti. School. Hij schopt altijd herrie. Stop met herrie maken, schoppen. Sürekli kavga ediyor, gürültü yapıyor. Gürültü yapmayı kes. We moeten onze schouders eronder zetten. Taşın altına elimizi koymalıyız. Veya elimizi taşın altına koymalıyız. Leraar geeft hem een schouderklopje. Öğretmen onun sırtını sıvıyor, takdir ediyor. Hij is over de schreef gegaan. Sınır açtı, haddini açtı aslında. You kan het schudden. Havada bulut, sen onu unut. Aklından çıkart. You kan het schudden. Eigen schuld, dikke bult. Kendi düşen ağlamaz. Eigen schuld, dikke bult. Ik sta voor schut. Gülünç duruma düştüm. Geef me een seintje als je hulp nodig hebt. Yardım ihtiyacın olursa bir işaret ver. Hij heeft veel şans. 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 Aşkta çok şanslısın.
Laten we nog een slag om de arm houden. Yine de Herakli'yi hesaba katalım. Laten we een slag om de arm houden. Wie niet sterk is, moet slim zijn. Yüzsüzsen akıllı olmalısın. Akıl sermayedir. Hij zit achter slot en grendel. Cezaevinde, hapiste. Hij zit achter slot en grendel. De snoep wordt nooit de soep, arkadaşlar. De soep wordt nooit zo heet gegeten als ze wordt opgediend. De soep wordt nooit zo gegeten als ze wordt opgediend. Önlemler sert görünse de uygulamada yumuşar. Hij doet voor spek en bonen mee. Laf olsun diye katılıyor. Ik heb mijn leven voor jou op het spel gezet. Senin için hayatımı ortaya koydum. Ik heb mijn leven voor jou op het spel gezet. Zij heeft spijt van haar fouten. Hatalarından pişmanlık duyuyor. Haastige spoed is zelden goed. Acele işe şeytan karışır. Geen sprake van. Olmaz, olamaz. Mümkün değil, imkansız. Geen sprake van. Bij wijze van spreken, deem je in deze tabiri caizse, bij wijze van spreken. Spreken is zilver, zwijgen is goud. Söz gümüşse, sükut altındır. Ik krijg vaak stank voor dank, takdirden ziyade çoğunlukla eleştiriliyorum. Ik krijg vaak stank voor dank. Ik wil ook mijn steentje bijdragen. Benim de çorbada tuzum olsun. Ik stel niet uit tot morgen wat je vandaag kunt doen. Bugünün işini yarına bırakma. Stel niet uit tot morgen wat je vandaag kunt doen. Of kan doen. Sterkte met je nieuwe baan. Yeni işinde başarılar. Sterkte met je verlies. Başın sağ olsun. Sterkte met je operatie. Geçmiş olsun. Başarılar dilerim. Stille wateren hebben diepe gronden. Yavaş durgun sular derin olur. Dat was stilte voor de storm. Fırtına öncesi sessizlikti. We hebben een stok achter de deur nodig. Elimizde zorlayıcı, teklif edici, cazip gelebilecek bir sebep olmalı. Dat is zijn stokpaardje. Bu onun ağzından düşürmediği bir sakızdır. Hep onu tekrar eder. Orhan is stomdronken. Orhan, zilzurna sarhoş, körkütük sarhoş. Zij moet eerst stoom afblazen. Önce bir içine döküp rahatlaması gerekiyor. Stoom afblazen. Hij kan de huur niet betalen. Daarom staat hij volgende week op straat. Kirasını ödeyemediğinden önümüzdeki hafta evsiz ve barksız kalacak. We moeten er een streepje onder zetten. Bu konuyu noktalamalıyız. Het beste stuurlui staan aan de wal. Dışarıdan bakana iş kolay görünür. En iyi gemici karada durandır veya karada bekleyendir. Anlamına da gelebilir. Dat past niet in zijn straatje. Tam onun istediği gibi değil. Tegen de stroom oproeien. Akıntıya karşı kürek çekmek. Sara danst de sterren van de hemel. Sara harika dans ediyor. De sterren van de hemel. Gökyüzündeki yıldızlar gibi. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde S harfiyle başlayan, çoğunlukla kullanılan deyimleri, batı sözleri öğrenmiş bulunuyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimle.